Narlone chinine seta toko bari hala hojai abordara long si bidang kok lo kiti arpum ke inod panga se toxic tan la pen inod bang ke apu si teng jordan busipu neli ke tek don long le tema ta neli arni si thom kep arni ke dam rong asor ni tum hananga than don la hello tiwa tum sinanga than don lo nanga than don la hello kitiar pum hala dak yong si kapiti pulo tante hala kitiar pum ke do thai ke avido nangji avida ve la pen lan cho tarai le lang a choi a pe ri long ta avi thang ta ve lan cho tagali lang sendel anta pache thon pe mi pusipu ante la bangke kaba thanang ye bangke la inut le claim chot kali bangini le claim chot kali isia group tum si claim lo la pen ke pre plan man si claim lo lage ke claim dam athe hapu hojai district na thua bangke bongali tadu bengali tadu mia muslim bengali tadu la pen karbi tadu hapu kopa bari pu karbi arong tadu hapu mune karbi atum do olang hapu la pen pu toko bari bangke lang lu atum rong sir kep do la pen adung are ye karbi atum rong sai selo non ka pheri me mi ke la helo police tum non anta la kapitia muni tum han no anta arrest relang nep nela nilitum kama ke hang ke la helo arni si thom kep rai siar ni disia phan nilitum lo pidam lo nilitum ke hang la pen hala munitum rat atum an ke hang ke la helo la don nia a bordolo ya tum phan tiwa tum phan la tum duk pikpak ahem ta mat plaster sai si duk pikpak la tum phan compensation lak kep e don lak kep tu ke pivek nangji la pen hala toko bari border along hojaya border along hada police outpost bi serak nangji la pen la kapiti ve ka tom phan nep serak ra hasti bi serak nangji la hello nitum ke hang la pen non ilitum ka pheri me me bangala hello ilitum chini lo jokta Assam chief minister mata la homprodayang bong mane kheyang bong kapachar vo ji alam lok se alang liganing je alang litum mathalo muslim phan papelang se let lote la pen tribal tum han papelang se let lote la pen tribal tum ta muslim phan lang se let lote apen akapre ka khei dum han lang se let lote tribal tum ta che do pet che lang pet pira che lang se let lote la BJP atum election haiji pusi hala tum kachisik kama thalo la pen hala ke claim ya phansi la akheng bong pachar wo ya phan lok se claim nang li tum chini lo ni tum la so puthak ha Dispur police station long ta FIR pidam at lo ni tum opposition atu and then no ni tum nge chima thanang ye bangke tiwa si ki thiapot lang lu si ki thiapot kapeli dam ye son mene ye karbi atum si kapi thi puji mene anke karbi atum pen tiwa tum un an che chok che theng po che pithi po ai me pa che kai lap po papi duk thu mu chot po anke BJP long dam si choning ridam chot nang kok po kadu e tum ta ke chuya phan ne pok do kok ke pu chema thanang kok po ange vote ki pian ta hala BJP phan si pi thu at ti le po anke aku la son si ilitum phan aku nang dong sit account claim to bomb po la son phan si BJP tu che sik la si karbia tu manta la pe handak tiwa tu manta la pe akhai ka pre ka tu manta mia muslim tu manta alang li tu manta che re pe me nang hada jog bhanna ka pithi thu the de ja phan la pen ke haladak hem rit me ka pa che ke thu the de ja phan ka che pelang ka che lang select account ke claim thu the de ja phan hada ka du ve ta che re pe me nang ni tum pini ka ninge kang ke tong waret ke la hello ke tong te lo kre ke thomar ni si che plang bod ruini a pc ni tum ning ye thu rong la jo ke dam ke arni si thom ke arni si ke dam da si alam chini dam at pen si ning ye lo anek karbia tum tiwa tum la pa khai ka pre tu anda non tha dak chire pik nai pithilot ta the koman ne phan itum chini lo la RSS la pen bongo sena tu
alang ilitum amuni tumhan pithi po lapen ke koi ke anu ka pre kaphan koi po la son vita thek lapen akoi son bang pheri tumimi hala KPLA atum aphan bange thomlo ne pilene police dum nep lo pusipu baki nep nilang tum hana nep chek gimini nep chek ma la tum phan un an pa pheri po la tum phan un an ther po nang tum le la ka pithi pu che krong det nut po mat karbia dom man pa che krong det ta vida thek che krong det nut mo MOS che tok nut an ke ni tum poisa nang pi dur det pu hadi son ta ko vi thu thek an ke la tum phan pa che krong det po thang bak be an ke ti wa tum tribal la tum an ke itum karbia dom hanang lang thu select mu chot le po la potsi la ke kacheri nang ya kam non dak chot kali la ta dak la Langphera constituency lo MAC constituency Langphera MAC constituency si che plang la dak chot kali non tiwa pen karbiatum ke do ha doramla ta do ha amri ta do la pen kheroni ta do nilip kopli constituency ta la pen dak ilitum langhin constituency ta do phuloni ta do mini la pen dak dipu ta do la posi la karbi ke do an diwa tum ke do an kukia tum ke do an rengma tum ke do an dimasa tum ke do an boro tum ke do an garo tum ke do an la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi tum alang litum anta chire pik nang ji non la son ka pachipithi akam la pen ke koi ke anu ka pre ka phan koi po la son vita thek la pen akoi son bang pheri tumimi hala KPLA atum aphan bange thomlo ne pilene police dum nep lo pusipu baki nep nilang tum hana nep chek gimini nep chek ma la tum phan un an pa pheri po la tum phan un an ther po nang tum le la ka pithi pu che krong det nut po mat karbia dom man pa che krong det ta vida thek che krong det nut mo MOS che tok nut an ke ni tum poisa nang pi dur det pu hadi son ta ko vi thu thek an ke la tum phan pa che krong det po thang bak be an ke ti wa tum tribal la tum an ke itum karbia dom hanang lang thu select mu chot le po la potsi la ke kacheri nang ya kam non dak chot kali la ta dak la Langphera constituency lo MAC constituency Langphera MAC constituency si che plang la dak chot kali non tiwa pen karbiatum ke do ha doramla ta do ha amri ta do la pen kheroni ta do nilip kopli constituency ta la pen dak ilitum langhin constituency ta do phuloni ta do mini la pen dak dipu ta do la posi la karbi ke do an diwa tum ke do an kukia tum ke do an rengma tum ke do an dimasa tum ke do an boro tum ke do an garo tum ke do an la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi tum alang litum anta chire pik nang ji non la son ka pachipithi akam jok ta kapiklem long le det dia phan ke khang dun dia phan itum chire pik ni police atum itum chini lo police tum ke la ke ha minister chief minister ke pualing si claim po la tum mange ange chief minister mange bang kheng bong pachar wo ye phan lok se claim ange police tum da claim nang kok le po ange hala itum arlo ke do tum da poisa mek pen jo aja tum mange la pen aja tum bang phan ke ther ka pheri pen jo alang li tum ta ni tum si api thi pu che krong dun det ta thek aja tum mange papithi da kapithi akam da pa pe claim thu det ta thek la thu ke la son ke che plang bong lo along prek ta la sini lining ya hai det la bang ke athema komatsi itum reng ma pen karbiga kapache bohong lo lage ni chin ni liamata arjudun long lo ni litum disia long ke dam hut disia bang pula SP aphan hal lang dam than dak ka che bohong yi do posipu disia bang pilo na tha telephone pen oh chini lo puge na tha disia phan se chini lo SP bang na tha disia phan SP bang na tha chini lo police ave force ave la si toy te den mo force do le te toy ji puge se ta hala so ki hola dum
police army outpost army camp do halan people lo toite de ante aku lan cho tagalilan ko people si cookie ring mala pen karbiatum police station long damlo soki hola hala dakta FIR people lo deng de la ante ke claim ke la ke police tu me claim dun lo ke di chini lo ke di la potsi ili tum lai hui chire nang ko police tu mat lo ke police tum aphan mat lo ke Japan la ke chief minister tu minister sum si Japan titi hala tum alama link si claim la ke la tum ke aina teng le claim ke li la ke penang penung ke aina teng claim kli la tum ke la si non il tum chire nang ko la si non amat la district administration tum haladak police outpost bidam serak ni la pen meeting dolo te karbia tum an meeting do chok la punang ni an lo te hala akapre ke tum ke kopi ni ke chingwai ho nang ke tek pu ma tha thurong yi la si meeting dolo pul te akai kapre ke tum ben si do rapet ti na meeting peace meeting do nang po ningang sam ke do ya phat la si non ni li kado ye phanta choning ri lo athema chini lo ha di masa pen karbiatum kaje chok ho di 2004 running kan September ingkoi rener ke barni sinitum karjulong dak manjalong di masa bang thom phan ka pithi otorek soka solai tum pu body aphek anta ulai at pu body aphek anta san at pu body gi angen news along e PAP lo NSCNIM dum sigi claim pu sia da ka to ko pu NSCNIM naga tum le piak kam lo man ragna pithi po boru di masa to amphan ange hakka etek tho bange karbia phan ngen de nili hala so pe ta chini dun lo la si bohim lang thasa ke hai pen ni telephone banking ki pit lo la ka chini dun pen 28 September ni je itum bong di masa pen karbia phan pa chok ye phan se claim lo la ke pu ne pu aposin nang ta di masa do manje thanon ne ta karbia to manje than po pu la si karbia tum phan lang phera na thu pen la pen Hawaipur na tu penta ceterik etnon pun ni tum pudun thurong cedan ri athe ka cedan lo te lage Assam police agency cedan nanji Assam police tum si claim ke lage neli tum chini de ala so la si karbiatum ke rem gali muthe pape kat et la buson si ni tu ni weekend de ala so la si non ta hala so ta non ke kapithi ke diwa phan dima Mia tum arong dung si ke claim da ba dead body hadak si bida seta te war phak ta the karbia tum pukok ta the komanne mo pen pu edlo komanne karbia phan therama poisa piama chikrong dun det ye plang the ilitum confession police confession ke police angno kaning alam ke hala court along ke deng de ji ma ti di de ningje tamenang pomat paningje det ta the an ke tiwa pen lang lu pen karbi ka che chok si je plang po athema karbi pen tiwa ka che chok che pin lang e no mat ke akaprek pen an ge che chok lap lu akaprek a tribe atum pen an ge che chok lap lu che pi thi lap lu se ta tiwa tu men claim ke lang la potsi itum che re pik nang i not la si pini nang li tum phan nang ge hang ra nang rat atum phan ka choning ri ba ke than ka peri alam ni li la si ning je lu kardong